Portu Tibar sei funsiona hahú loron 30 fulan Setembru tinan 2022, atualmente atinje pursentu 92. Kuarta-feira semana ne'e, Konsellu Ministru ne'ebé prezide direta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães, durante konferénsia imprensa iha Palásiu do Governu Dili esplika, hahú loron 1 fulan Outubru ba oin, Portu Dili sei taka ba operasaun ró kontentór no uza de'it atividade turista internasionál sira. Portu Tibar, Portu Baía Tibar, atinje ona pursentu 92 iha ninian implementasaun no iha loron 30 fulan Setembru, no hahú husi loron 1 fulan Outubru, Portu Dili sei la simu ona ró kontentór sira. No servisu hirak ne'e hotu sei transfere ba iha Portu Tibar. Agora, Portu Dili sei kontinua simu ró pasajeiru no ró boot kruzeiru nian sira. Lansamentu ofisiál ba Portu Tibar sei halo iha loron 30, dia 30, fulan Novembru, oin mai. Ne'e mak sei halo lansamentu ofisiál. Maibé atividade sira hahú ona tránzitu ba ne'ebá. Kargu sira ba ona ne'ebá. Ró turista nian no ró tula ema nian. Sira seluk sei bele kontinua nafatin iha ne'e, iha portu ne'e. Maibé kargu sira hotu, kontentór sira hotu, pasa ona, pasa daudaun ona ba Tibar. Bainhira halo operasaun, Portu Tibar sei troka Portu Dili, hodi fasilita movimentu importasaun no esportasaun sasán, ho kapasidade karga kontentór hamutuk millaun ida kada fulan. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.